So uphindile yo. No. Uvela ukhuleke nje. Uthathe ngathi kusekhaya khona ngeke. Amantombazana mangaka. Hayibo mfana. Tasho ngaphola kamnandi yo, ngidiniwe manje. Yebo. Khashaphi baby? Ngoba sidibana sobabili ubuthe ndini nabantu kuwe. Kanjani? Ubuthe ndini nabani kuwe? Like amantombi wami. Ndisandophuma ku-relationship. Bendikwi-serious relationship. Relationship apha yathatha 2 years yonke. So ndisandophuma kuyo ke. Bendisakhangela ke umuntu. Ngilaki ke ndabe sendibona wena. Hayi ndiyakubona uba ngabana you are the one. Yeah. So hayi ngithandile nyani. Ngithandile hayi kanti khululeka wena. Nekuyazi uba wedwa. Hayi ke. Uhle kanjani? Ngumzekelo mina andizithandi ezanto zoba ufike ube namantombi amaninzi, ufike ube namantombi amaninzi hayi mana ndizithanda. Ngiyakholwa kujonge umuntu noyi-1. Like yazi ku-right xa umuntu ingaske wenze lento ingangenziwa kuwe. Uyaqonda? So nami ndiyazazi uba ndiyakhweleta, yabo? So andifuni ke ngokuba ngabana ndenze izinto ezawukhweletisa umuntu wami endithi ndiyamthanda. Yabo? So ke ngoku wayezenzise BNB kodwa uthi ndini ndedwa kuwe and uthi ungithandile. Utsho le ndingakusika umendlini. Kodwa kumele sihambisa kwakho nothi BNB. Hayi. Ingxaki wena baby jonga busi. Into enzekayo uzoya kwami, yaqonda? Cha ndifuna ukuvisa kamnandi izibeko. Yabo? Ndifuna ukuvisa kamnandi izibeko. But iyafana naxa xa bendiye kwakho ngehle ngizova kamandi. Hayi kandiyiqonde njalo. Kandiyiqonde njalo wena Nkosi. Yo, sezawubetha 8. Xesha limkile. Omnye umfo wapha eSpani kufuneka ndimxelele uba ndizawungena leyithanyana ngomso yaqona. So ndifuna umxelela cela ufowuna nje. Ndimxelele. Awunangxaki? Okay. Wow. Ndiyafonela umuntu waseSpani. Ke sibone ke umuntu waseSpani uyafonela. Hayibo. Chini? Hayibo. Hayibo. Sayithini ke mna ke lento? Hayibo. Kanti lo mntana unjani? Hayi suka. Hayibo. Into? Kusalo? Hayi man baby. Come with that phone yam. Bendiphethe. Bukoyi bathi? Bendiphethe. Hayibo. Wayicofa? Bendiyicofile. Thetha kuthi kwenzeka ntoni? Hayi, like akukho lanto ka. Like uthi uyiphethe masifoni yami. Bendiyiphethe. Like anditsho mos ifoni yami ayina password. So uye wayicofa. Ndiyicofile. Ufuna uthini kuthi? Ulantuka umakazi ubabalo, uyaqona?
So bekufanele ndiyamfonela apha ngoku iwespa nolantuke ke ngoku yeke kamakazi khona usister wam endibhale lolo kuye abe khona ke ngoku ulantuka ubuli omnye wapha emsebenzini lo bendifuna ukumfona ndiripote kuye abe khona ke ngoku uthandiswa sento Uthena namantombazana wakho begcwele ifoni. Ndiwadilithile onke. Ndiwadilithile. Uthe ufuna umuntu mos mfumene kumuntu ndingeke. Uthe onayo umuntu ufuna umuntu ndingeke. uthi Ndizidilithile. uthithe kwanto intombazana Yes. kokwana ntombi mina Hayibo. Uthe ufuna umuntu nakho umuntu umfumene. sento ke wonke amantombi wadilithile Ewe. so namantombi apha Unamantombi. Nazi intombi yakho icakwa. ndinentombi eyi-1 ngoku Unjani manje? ndiphilela khona njani manje like wonke amantombi hayibo umuntu athithe wonke amantombi so nantombi ngoku Awunayo njani cause ndithi nathi intombi icakwa. Uthe ufuna umuntu mosingelo. Gogo. Khawuthi ufuna abantu, uthe ufuna umuntu. senzo amantombi wam ke wadilithile amantombi asefowunini